Nanu, all Vagels utvlagen. Mal sehn, of dat in dat Huus wat Feines to'n Fröhstück gifft. Koffie un Rundstücken. Oh, wat sehn miene glöwigen Ogen an dissen wunnerbaren Morgen? Wat kaspert Se denn hier al wedder rüm? Hebbt Se keen Tohuus? In'n Ogenblick is dat hier mien Tohuus. Ach du leve Tiet. De arme Herr Schulze, dem blifft doch nix erspoort. Bi all den Kuddelmuddel hier nu ok noch en grootmuligen Ünnermieter. De grootmulige Ünnermieter, leve Swester, is en olen Studienfründ von Arthur. Un de will sik in Düsternbrook en Villa von Dr. Uthoff köpen. Um sien Vermögen, dat he as Topmanager verdeent, goot antoleggen. So, Vermögen, Topmanager. Dor bün ik aver platt. Oh, villicht schöll ik doch beter in Ehre starken Arms sacken. Aver nee, dat geiht nich. Ik, de eenfache arme Swester, un Se, de Topmanager mit Vermögen. De Graven twüschen uns is to deep. Aver nich so deep as mien Geföhl för Se. Na, dat mööt Se aver noch en beten öven, Herr Klaus. Allens kloor, Herr Klaus. Ik mutt nu an de Arbeit. Herr Schulze? Swester Sabine, entschülligt Se mien Kledaasch. Ik kaam eenfach to nix. Oh, dat glööv ik. En goden Raat von mi, Herr Schulze junior. Laten Se sik dat Zepter hier nich ut de Hand nehmen. Se sünd de Huusherr, nich Ehre Gäst. Ik weet ja noch nich mal, woans en Zepter utsüht.